thiab los yeej yuav tsis dim kiag li. Pab, pab, pab kuv thiab, txiv xeev laus pab. Kuv yeej tsis tas li. Ha, koj yog niam tais poj dab los sav? Yog kuv xwb los mas. Dab, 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 niam tais poj dab, koj txiv pab kuv, niam tais poj dab no muaj qhov quav, nws yuav los muab kuv tom, pab kuv koj txiv, niam tais poj dab os. Tseem yuav khiav thiab puas yog? Tseem khiav los yeej yuav tsis dim kiag li. Zaum no ces tau cua plhaub mag plhaub mig lawm tiag los pab. Mus xyuas tso. Ua cas zaj niag movie no yuav ua nyuaj tag npaum no thiab, tsis ces niam tais daig caj pas tuag thiab. Tuag tsis tuag, pheej tseem yuav mus khiav ua tus dab tsi, tseem khiav los yeej kawg tuag xwb na. Luag twb hais tias pom nom ces yuav pluag, pom dab ces kawg yuav tuag xwb na. Thib no mas yus yuav tau noj plab tsaug quav dim tiag. Tshaib plab tag npaum no, xyuas tsa txhob hais tua hais ntaus, tsam tsis muaj quav tso. Txaus rau qab deev koj ib zaug ntxiv, zoo li mos ib duab na lees muag. Poj niam no yog nws mus rau qhov twg lawm thiab ne? Twb qhov nyob twj ywm ntawm no tos yus no, ua cas nws tseem tsis khiav ua ntej lawm thiab los cas? Ha, yog nws mus ua teb ua ntej lawm los? Ntshe yog nws mob plab ib yam li yus nws tsom ua thiab los ua cas? Ntshe yog tag kis no nws mob plab nws ua nws tsis kam qhia yus xwb pob. Los yog nws mus rau twg lawm thiab ne? Twb qhov nyob twj ywm ntawm no tos yus no ua cas tshwm sim mus kiag rau txoj kev twg thiab? Nws tsom tom no ntshe yog nws mus tso quav lawm xwb. Kav liam, nyob ntawm no tos seb puas yog nws mus tso quav lawm xwb. Ua cas poj niam no yuav mus ntev ua luaj thiab, yog nws mus tso quav los yog mus dab tsi tiag ne, los yog nws mus ua teb ua ntej ne? Nws tsom tom no, ua cas yeej tsis paub maj kiag ne? Koj niam, koj niam, koj niam, koj mus tso quav los koj mus teb ua ntej na? Koj niam, koj mus dua twg los? Neeg ntsej muag no ua cas tsis teb li thiab ne? Nws mus teb ua ntej los yog nws mus tso quav thiab ne? Ua cas, cas nws lub niag kawm ho nyob tod thiab? Neeg ntsej muag ne ntshe mus tso quav tod. Xub sub, ntsej muag no ua cas tseem mus tso quav tod teb tod thiab, thiaj ua luag kawm hle tag thiab ua yom. Neeg ntsej muag poj niam no ua cas ho muab kawm pov qhov no, yog nws mus qab kev rau qaum kev ne? Cas ua cuag nkaus li muaj tib neeg muab nws mos xwb, npaum nkaus li thaum ub yus muab nws mos tom teb yawm txiv tuaj ntes tau no lauj. Neeg ntsej muag no mas tsis txiaj los yog hais tias muaj neeg muab nws mos los yog ua cas? Koj niam, koj niam, koj mus pab sab los koj mus dab tsi na? Ua cas tsis teb li thiab no? Ntsej muag no, ntshe nws tseem mus tso quav thiab kav tsij. Nyob ntawm no tos seb ib pliag puas los. Yog suab dab tsi ne? Ua cas yuav ua cuag nkaus li npua teb cua txiv moog xwb? Tsam yog npua teb los cua txiv moog ze ntawm no ne. Sim mus xauj saib los yog poj niam hawb quav xwb. Kav liam, tej zaum kuj yog npua teb, mus xauj saib. Dab, yog kuv ua npau suav los yog tiag ne? Tsaus ib qhov muag tso saib. Yog dab tiag, yog dab tos kuv poj niam los tsis tau. Koj yuav khiav, khiav xwb los tsis khiav mas ntshe yus kawg tuag xwb los. Paj, thov poj dab koj txhob ua li cas rau kuv. Tsis yog, tsis yog, kuv tsis tau los, khiav ua niam thiab txiv ua pab. Pab kuv thiab, txiv xeev hluas pab, pab, pab kuv thiab txiv xeev hluas. Ua tsis yog, txiv xeev hluas pab, dab tom kuv poj niam lawm yuav ua li cas? Ho, koj hais tias koj poj niam tom tau dab lawm? Dab tom kuv poj niam, los yog hais tias kuv poj niam tom dab, dab tom kuv poj niam, los yog hais tias kuv poj niam tom dab ne? Ua, dab tom kuv poj niam os txiv xeev hluas, tsis yog kuv poj niam tom dab, koj lag ntse cas xeev hluas. Yog dab tom koj poj niam los xav hais tias ntshe yog koj poj niam tom dab no. Ua cas ho zoo li no thiab? Yog dab tom koj poj niam qhov twg no mas, tom tom tsev los tom qhov twg? Tom tom txoj kev os, tsis yog tom tom tsev os txiv xeev hluas. Leej twg hais rau koj hais tias dab yuav los tom neeg nyob rau hauv zos no na? Koj tuav lawv ntse no xeev hluas, yuav ua li cas lawm xwb xeev hluas? Koj xav saib yuav ua li cas, yuav pab kuv poj niam li cas xwb no na? Yuav ua li cas, yog hais tias dab tom koj poj niam lawm tsis pom qab yuav ua li cas thiab tiag. Es koj xav hais tias yuav ua li cas xwb no mas? Hej txiv xeev hluas, kuv nug koj hais tias yuav ua li cas no koj tsum rov qab nug kuv hais tias yuav ua cas kuv yuav cas paub thiab na. Dab tom kuv poj niam lawm kuv nug koj hais tias yuav ua li cas, yuav mus pab kuv poj niam li cas no na xeev hluas, koj sim hais los seb. Yog ua cas dab ho tom koj poj niam no mas, koj sim qhia los saib yog ua cas dab thiaj li tom koj poj niam no. Ha, txiv xeev hluas, hais txog tej ntawm no ces kuv yeej tsis paub kiag li hais tias yog vim dab tsi thiab no, rau qhov tias kuv yeej tsis tau nug kuv poj niam ib los hlo li ne, kuv cia li khiav los li no lawm xwb. Txiv xeev hluas, tsis txhob hais dab tsi ntau, tej ntawm no kuv mam li piav rov qab rau koj mloog. Lub sij hawm no koj cia li nrog kuv rov qab mus seb puas yuav pab tau kuv poj niam li cas los xwb, puas yuav cawm tau kuv poj niam na txiv xeev hluas, koj cia li nrog kuv rov qab mus xwb. Yog hais tias dab twb tom koj poj niam lawm ces txawm hais tias wb yuav rov qab mus txog los yeej yuav pab tsis tau dab tsi lawm thiab. Tsis tas li ntawd los wb ob leeg xwb, ntshe wb yuav kov tsis yeej niag dab ntawd. Yog tus dab koj pom ntawd, yog txiv neej los yog poj niam no, yog poj dab los yog niag yawg dab tiag. Nws tsuas yog ib tug poj dab xwb os txiv xeev hluas. Yog hais tias zaum no koj tsis muaj tswv yim dab tsi yuav pab tau kuv lawm thiab ces, ntshe kuv poj niam kawg yuav raug nws ntsej muag dab ntawd tom no mus li. Txiv xeev hluas, yog li ntawd yuav ua li cas lawm xwb? Yuav ua li cas lawm xwb txiv xeev hluas, yuav cia kuv poj niam rau niag dab ntawd noj xwb los yog yuav ua li cas no? Tsis pom qab yuav pab koj tus hluas li cas thiab. Tom tsis tom los dab twb tom koj poj niam lawm ces, lub sij hawm no tshuav koj thiab kuv wb xwb, ntshe wb txawm yuav mus los yeej yuav pab tsis tau. Yog li ntawd cia ib chim cov hluas los teb los tsaws, peb mam li sawv daws mus xauj seb koj poj niam zoo li cas lawm xwb na. Txiv xeev hluas, zaum no nej pab tsis tau kuv lawm thiab ces ntshe txij hnub no mus yuav tsis khwv noj khwv haus li lawm, yuav tsis muaj poj niam nrog luag tej lawm. Tsaus ntuj los ntshe yuav tsis tau tuav ncuav, kaj ntug los ntshe yuav tsis tau zom zeb tuav cos. Yuav ua cas ua neeg nyob? Ha, yus ces ntshe kawg tuag lawm xwb. Ua cas niag poj dab no pheej yuav los mus tswj teeb meem tag npaum li no thiab, ua rau kuv tus xeev laus ntawm no nyob tsis tsuj lawm na. Txhob cia kuv kub ib puas, nws ntsej muag poj dab no, yog kuv ntsib koj hnub twg, kuv yuav muab koj rho siab kiag xwb ntag. Ua cas los hais li no yus kuj ntshai kawg thiab los yog. Tus neeg zoo nkauj, koj yuav mus dab tsi no? Kuv yuav mus dab tsi no los? Kuv yuav ua cas paub hais tias kuv yuav mus dab tsi thiab no na? Kuv ces tig xyoob tiag ncaj twg mus qhov ntawd lawm xwb. Tsis tau, tsis tau, no no no, koj niam mas yeej tsis pub koj tawm ntawm lub qhov tsua no mus kiag no tus neeg zoo nkauj no. Yog li ntawd koj yuav tawm tsis tau ntawm no mus, koj yuav mus tsis tau qhov twg. He, tej ntawm ko nws tsuas yog kuv niam hais xwb na. Koj twb tsis yog kuv niam, koj pheej yuav hais ua tus dab tsi no? Nej puas paub hais tias nyob rau hauv lub niag qhov tsua dab no, kuv ruaj dhau heev lawm, kuv xav tawm mus rau sab nraud thiab. Kuv nyob nyob hauv lub niag qhov tsua no ces kuv twb yuav ciaj dab lawm thiab. Kuv yog tib neeg, kuv tsis yog dab li nej na. Nej xav nyob ces nej nyob nej, kuv yeej tsis nyob nyob kiag li. Hu yog tej ntawm no twb yog koj niam hais xwb, tseem koj tsis xav nyob los hais tsis yuav tau nyob xwb. Yog hais tias koj tseem yuav mus thiab ces yeej tsis tau kiag li no. Koj niam twb xaj tuag nthe rau wb hais tias tsis pub koj tawm mus qhov twg hlo li. Yog li ntawd thiaj li nyob ntawm no zov koj ntag. Qhov wb nyob no ces yog zov koj nkaus xwb, koj tsis txhob mus qhov twg li no, yeej yuav tsis pub koj mus kiag li. Yeej ntsej muag pob txha, yog hais tias koj mloog kuv niam lus npaum li ko, ua cas koj ho tsis lawv kuv niam qab mus mas, ho tseem yuav nyob ua tus dab tsi no? Kuv tsuas hais koj zaum no yog zaum kawg lawm xwb, yog koj tseem tsis xav ntawm koj dib ces, kuv yuav ua kom koj noob pais tawg kiag. Koj yuav txav los tsis txav na? Txawm koj yuav hais li cas los kuv yeej yuav tsis txav ntawm no kiag li. Koj yuav txav los tsis txav na? Kuv tsis txav. Txav mus na ha. Kuv yeej tsis txav li. Ua cas tus neeg zoo nkauj koj ncaws kuv noob qes tawg tas los, mob ua luaj tiag, mob puag nram ntsis ntiv taw ti nkaus ntsis plaub hau li. Kawg tuag li os, yus noob qes tawg tag lawm pob. Sim yog ntsaws tag npaum no tus neeg zoo nkauj ces koj them ua luaj li tiag. Paub lawm los pom, txoj kev ua luag kom txav tsis txav, thaum hais zoo mas yeej tsis yuav kiag li, xav yuav qhov phem xwb puas yog? Ha, koj yog koj ua tus dab tsi li no no? Koj muab nws ntaus ua tus dab tsi? Yog koj tsis zog ntaus npaum no ib ntsis nws tuag wb yuav ua li cas no mas? Koj puas tseem yuav mus nrog nws sib cav ua tus dab tsi? tshaj qw tau tshib ces qhov ntawm no twb yog qhov zoo tshaj lawm. Ua li kuv ua no ces yog lawm los mas. Yog nws tuag los nws ciaj los no. Yog hais tias nws tuag mas ntshe nws niam los txog mas ntshe wb kawg tuag xwb thiab lauj. Nyaj yuav tsis tau tuag thiab. Ua cas ua dab na yuav mus kho siab tag npaum li no thiab? Cas mus txog qhov twg los yus tib leeg nkaus xwb, yus tseem yuav tso quav tso paus los tsis muaj leej twg hnov tsw. Kho siab tag npaum li no ces ntshe yuav seeb ib lub niag suab kwv txhiaj seb ho puas yuav raws tau yus txoj niag kev kho siab no thiab. Yuav hu tseem hu si los mas. Niag Pab lwm tais thiab, yog tus dlaab quas tsia, ua cas wb los tsooj tsaug niam tais mog. Yog ceg ntoo qhuav yog tus dab tsi, xyov yog mloog niam tais raj kwv txhiaj kho nws siab. Pab thiab, leej twg nyob ze ces pab niam tais thiab. Hais, puas yog hais tias kuv rooj ntxiab txhais lawm ne? Hnov ntsaj nrov wg pem npaum nkaus li maum dais coj tub xwb. Ntshe yog kuv rooj ntxiab mas kauv mas npua teb lawm pob. Sim mus xauj soj, zaum no mas ntshe yus yuav tau nqaij kauv nqaij npua teb noj tiag lauj. Xauj soj, ntuj, ua cas yog leej twg, yog leej twg no? Kuv yog niam tais poj dab thiab. Oh my God, niam tais poj dab, yog koj xwb los sav? Tsis yog kuv thiab yuav yog leej twg tau li cas thiab. Ua kav poj ntxoog ntawm kab los txog tseem tsis pab tsa niam tais thiab. Siab phem kawg thiab, tsis pab tus laus thiab yuav npam ntag. Yog tus dev twg ua cas tseem los tso yav nws cov taws loj li loj ntawm no, npau los tsaug niam tais coj qub thiab. Niam tais twb yuav luag tuag yuav luag pais kawg lawm ntag. Yog leej twg tso no koj puas paub los niag kav poj ntxoog? He he, niam tais poj dab, rooj ntxiab no ces twb yog kuv cuab ntag. Xia me, yam tseeb, niam tais nim xav hais tias caj mab ceg ntoo, ntoo qhuav ntoo laus vau los ntaus na, yog koj niag kav poj ntxoog ntawm koj cuab ntxiab xwb ne yog, koj cuab koj niag nplog qhov quav los cas, ho yuav los cuab ntawm tej no. Ua rau niam tais saib nws sab, niam tais twb yuav luag tuag, duav twb yuav luag dam ntag. Yog niam tais tuag los leej twg ho yuav lav thiab no mas. Ho yog niam tais poj dab, thov txim thiab, xav tsis txog hais tias ntshe koj yuav kwv koj ob yag niag txha los ntawm no thiab na, thiaj li cuab ntawm no saib puas mag kauv mag npua teb no. Tab sis ua cas ho mag koj thiab xwb? Yog hais tias koj tseem tuag thiab ces ntshe koj kawg ua kuv zaub xwb los yuav ua cas? Koj puas paub hais tias teb chaws ntawm no muaj muaj kauv muaj muaj npua teb ces luag hais tsis cuab xwb. Yog hais tias luag nim paub hais tias koj yuav los ntawm no thiab no los cas? Yog hais tias koj yuav cuab kauv cuab npua teb, ua cas ho tsis mus cuab puag saum ntoo, es ho yuav los mus cuab hauv av? Cuab hauv av ces tsis mag neej ces hais tsis kawg yuav mag dab xwb. Yuav ua cas cuab hauv tej no ua tus dab tsi na? Koj niag kav poj ntxoog ntawm kab, koj ua rau kuv npau taws ntau zaus lawm. Zaum no mas txhob yog dab ib yam mas yeej tsis zam txim kiag ntag. Ho yog niam tais poj dab, koj tsis muaj qhov muag saib kiag los ua cas na? Luag twb tso yav niag cav loj li loj ntawm no, koj tsis muaj qhov muag pom los koj lub qhov muag dig los ua cas? Kauv thiab npua teb twb pom na. Yog tias koj tsis pom thiab ces koj tseem ruam tshaj kauv thiab npua teb lawm thiab. Lwm zaus mus kev ua zoo saib na, yog tsis ua zoo saib ces tsam lwm zaus koj tuag thiab. Zaum no mas twb yog koj muaj hmoo kawg koj thiaj li tsis tuag. Hais li no xwb. Koj niag kav poj ntxoog ntawm kab, yuav cas muaj plhus cem niam tais mob kawg thiab los yog? Thaum ub twb muaj neb ob leeg ua ua ib tug twb tuag lawm sav, vim yog neb siab phem li cas. Nim no tshuav koj no koj tseem yuav muaj plhus thiab. Tus niag kheev kheev tham ces ntshe twb tuag lawm thiab los pab. Puas yog pheej txhaj paub li neb no ntag, ntshe neb ib tug thiaj li tuag lawm. Tam sim no tshuav ib tug xwb, tseem muaj plhus kawg thiab, nyaj yuav tuag tsis ntev no thiab ntag lauj ob niag kav poj ntxoog no. Cas muab txhav tsawg zaj los ces yuav tsis zoo yus siab kiag li. Nws zoo mas ces yus sim ua rau nws ib zaug thiab sas. Tab sis mas zaum tas los no yus twb mus muab nws mos nram hav dej thiab. Kav liam, xav hais tias zaum no yog nws ua pauj rau yus ib teg thiab no. Không dậy thôi, không được con tước, chỉ là không tết. Đi thôi. Ho, ho los cem tiag li os, los cem tiag li os, aib yau, aib yau, nrog koj mas los cem tag hnub tag hnub li yom. Nrog koj mas tsis muaj kev nyuaj siab kiag li os. Ua cas xav tias lub ntiaj teb no ntshe nws ua kawg no, nyob hauv tej dej no mas haj tseem zoo nkauj thiab haj tseem zoo nyob tshaj thiab yom. Aib yau, tus koj es koj ua ua ntog zaj koj tsis kho siab los, koj nrog koj mas los cem yom. Oh my god, me nyuam poj ntxoog, koj pom tej niag chaw dog dig ntawm tej no xwb koj twb qhuas tag npaum li ko lawm. Yog hais tias koj tseem mus pom tej chaw uas zoo tshaj no thiab mas ntshe koj plawv tseem yuav nres los yeej paub tsis tau thiab. Tej chaw ntawm no tsis tau yog tej chaw uas zoo nkauj tshaj. Yog hais tias muaj sij hawm no ces lwm zaug kuv mam li coj koj mus kom txog tej chaw uas zoo zoo nkauj na. Aib yam, nws yuav muaj tej chaw tseem zoo tshaj tej ntawm no thiab ntag. Muaj los mas, yog hais tias koj tseem tau mus pom tej niag chaw ntawd thiab mas ntshe koj yeej tsis xav rov qab los kiag li lawm. Tej chaw ntawd zoo nkauj heev tiag tiag li ho. Aib yam, koj mas koj nyob ywj siab koj nyob qhuav ntsia, koj xav mus dab tsi los mus, koj xav nyob qhov twg los nyob. Koj es tau zoo npaum no, koj ntsis co twg los yog koj teb koj chaw. Ua cas koj tseem kho siab ua tus dab tsi? Yog tias kuv yog koj mas ntshe kuv tsis muaj sij hawm kho siab li. Kuv nyob kuv ib leeg no, thaj yeeb tshaj os. Ua cas koj tseem kho siab thiab yom? Ua cas kuv tsis paub no ne? Koj tsis paub tau li cas, tej ntawm no ces kuv twb hais qhia rau koj tag lawm hais tias qhov uas yus kho kho siab no vim yog hais tias yus tsis muaj paus ua xwb, nyob ib leeg li no xwb yuav ua cas nyob tau no mas. Tsis nco qab os, tsis nco qab tias qhov koj kho kho siab thiab koj xav xav tau no ces yog tus niag poj niam xwb. Tsis muaj poj niam tsis muaj paus ua ces thiaj kho koj siab xwb. Txhob chawj, kuv mam li coj koj mus nrhiav poj niam rau koj. Me nyuam poj ntxoog, yog hais tias koj tseem muaj rab peev xwm coj kuv mus nrhiav tau ib tug poj niam rau kuv thiab ces sim neej no koj xav tau dab tsi los kuv yeej yuav muab kom tau rau koj xwb. Thiab tsis tas li ntawd koj yuav yog kuv ib tug muam uas zoo tshaj plaws. Yog li ntawd koj sim coj kuv seb wb puas yuav mus nrhiav tau ib tug poj niam rau kuv. Koj sim qhia los tso wb yuav mus nrhiav nyob rau qhov twg no. Nim no, hais txog qhov no mas, yog kuv xav hais tias kuv yuav muaj lub hom phiaj lawm, kuv pom ib tug hluas nkauj mas nws zoo nkauj heev, tab sis mas tu siab tias nws yog tib neeg ne. Kuv xav tias koj cia kiag ua mus tib neeg ces koj mus yuav kiag tus ntxhais ntawd los ua koj tus poj niam mas, nws zoo nkauj tiag. Kab nas tias kuv twb nyiam nyiam nws thiab, yog kuv yog txiv neej mas kuv mus tham nws os. Nws yog poj niam tib neeg li ntawd no los, yog tib neeg thiab zaj ntshe nws yeej yuav ua tsis tau li ntawd kiag li. Vim yog hais tias zaj nws muaj nws ib hom. Tsis tas li ntawd los tib neeg lawv yeej ib txwm ntxub zaj kawg nkaus li. Yog tseem mus coj tib neeg los ua poj niam thiab mas, qhov ntawm no yuav daig pob caus thiab txhaum loj heev. Yog li ntawd ntshe yuav mus ua tsis tau li ntawd. A no, a yog koj lam loj, ntshe koj niag paj hlwb npua, koj ruam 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 tag npaum li ko. Luag twb hais tias leej twg npab ncab ces yog leej twg nyab, leej twg npab ntev ces yog leej twg sev no ne. Yog koj xav tau tib neeg los ua koj poj niam ces koj tsis coj nws los nrog koj nyob hoob mos, yog koj mus ruam mus ko. Tseem nws yog tib neeg los thaum nws nrog yus nyob ces luag twb hais tias nrog nyuj nyob ces coj li nyuj, nrog twm nyob ces coj li twm no ces, tib neeg los nrog yaj nyob ces hais tsis coj ib yam li yaj mos. Qhov koj hais ntawd ko nws yeej yog lawm thiab, tab sis qhov tseeb tiag nws yuav tsis yooj yim li ntawd. Cia kuv xav seb yuav ua li cas tso. Yog tib neeg mas ntshe nws yuav nyuaj heev li. Yog mas, yam nws yog li koj hais thiab. Yog tias nws yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab, yog tias yuav ua tiag tiag na. Zaum no ces yus yuav tsum tau siv yus lub peev xwm tau los lawm xwb, yog hais tias yuav tso txiv xeev laus los xwb ces lawv yeej yuav tsis pab yus kiag li. Txog txij lawv pab yus ces yus poj niam tshuav pob txha lawm xwb. Niag ntsej muag poj dab no muab yus poj niam noj tag yeej tsis tseg dab tsi rau yus hlo li, ib txoj pob uas yeej tsis tseg rau yus saib hlo li thiab. Niag ntsej muag poj dab laus, zaum no kuv yuav tuaj nrog koj sib ntsuas zoj. Yog lawm, zaum no yus yuav tsum tau mus nrog niag poj dab no sib ntsuas zoj seb. Yog hais tias yus tua tau nws ces ntshe yus yuav nrov ces yog zaum no lawm xwb. Tab sis mas yog hais tias zaum no yus tua tsis tau nws ces yus kawg tag xwb. Yuav tsum muab siav pauv siav xwb mas thiaj li yuav tau. Los hais li no tab sis mas kuj txaus ntshai kawg li thiab. Xyov yuav ua li cas. Kav liam, yus mam xav hais tias yus yuav nuj nqaib yuav mus caum ntxaws, yuav mus caum niag poj dab no tus pov tseg. Niag ntsej muag poj dab, zaum no kuv yuav tuaj muab koj rho siav xwb xwb li. Koj yuav tsum tuag xwb. Zaum no mas yog koj tsis tuag ces kuv kawg tuag. Los hais li no xwb tab sis kuj txaus ntshai kawg li thiab. Yus poj niam no raug niag ntsej muag poj dab no muab tau noj lawm, txawm hais tias yuav ua neej nyob no ntshe yuav nyob nyob lawm, tsaus ntuj tuaj tsis tau tuav ncuav, thaum yuav qab ntuj lawm tsis tau yos zeb thiab tuav cos. Yog li ntawd hnub no yus yog nuj nqaib lawm, hnub no kuv yog nuj nqaib lawm. Niam ntsej muag poj dab, koj yuav tsum tuag rau lub nplhaib tes xwb. Niam ntsej muag niam tais poj dab no nws puas yuav nyob tej niag chaw no thiab? Niam tais poj dab, niam tais poj dab, koj nyob rau qhov twg lawm? Koj nyob qab zeb los koj teb, nyob qhov cas los koj hnov, kav tsij tawm los kuv yuav tuaj nrog koj sib nraus zog. Niam tais poj dab, koj khiav mus rau qhov twg lawm? Koj kwv koj ob yag niag ntsha mus los rau qhov twg lawm ces kav tsij tawm los. Hnub no kuv yog lub nplhaib, kuv yuav tuaj nrog koj sib nraus zog. Niam ntsej muag niam tais poj dab, koj nyob qhov twg na ces koj kav tsij cia li tawm los tam sim no. Niam tais poj dab, koj tuag lawm los koj ciaj? Yog koj tseem ciaj no ces kav tsij cia li tawm los, kuv yuav tuaj nrog koj sib nraus zog. Koj muab kuv poj niam tom no lawm, kuv tsis pom qab yuav ua neeg nyob ntxiv. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsum tuaj pov thawj koj pov tseg xwb. Niam tais poj dab, koj kwv koj ob yag ntsha mus los rau qhov twg lawm? Koj hnov no ces kav tsij cia li tawm los tam sim no. Niam tais poj dab, koj puas hnov? Niam ntsej muag pog laus no ntshe laj ntse tsis hnov puab. Yuav ua li cas nws thiaj tawm los ne? Yog yus sab ntsej los ua cas tiag ne yog? Cas zoo nkaus li nim muaj leej twg noj yus nkauj tuav yus npe, hu yus kiag ntawm kwj tse tuaj ne? Los yog hais tias Suav muab nab tim toj xwb ntshe hnov yuam kev thiab. Laus lawm ces ntshe quav ntsej nrov thiab. Yuav ua li cas niam ntsej muag poj dab poj laus nws thiaj tawm los ne? Ua cas lub sij hawm thaum yus xav ntsib nws mas ua li cas nws yeej tsis tawm los kiag, tsis ntsib nyob qhov twg kiag ne? Ntshe yuav tau cem tej lus kom mob tshaj plaws nws thiaj tawm los pob. Yog los sis cem kom mob tshaj plaws tso. Niam ntsej muag poj dab poj laus, niam ntsej muag Cwm Txhiaj, niam ntsej muag Liam, niam ntsej muag Xyooj Txhiaj, yog hais tias koj nyob qhov twg no ces kav tsij kwv koj ob yag ntsha tawm los, kuv yuav nrog koj sib nraus zog. Niam tais poj dab, koj tuag lawm los koj ciaj? Yog hais tias koj tseem ciaj no ces kav tsij tawm los na has. Kuv tuaj nyob ntawm no, yog koj xav noj kuv no ces kav tsij los noj. Niam tais poj dab, koj ciaj los koj tuag na? Kav tsij tawm los na has. Yog hais tias koj tuag lawm no ces kav tsij los ntawm no kuv muab hleb muab koj faus kiag rau hauv av. Niam ntsej muag pog laus, niam ntsej muag Liam, niam ntsej muag Cwm Txhiaj, koj ciaj los koj tuag na? Ces mob npaum no yeej tsis tawm los thiab li niam ntsej muag laus no na. Leej twg noj kuv nkauj tuav kuv npe tiag los sav, cas nws hais lus mob kuv kawg thiab lauj yog? Kom kuv mus ntsib nws no thiab puas yog? Tam tseeb kuv sim mus muab nws xyuas seb nws pom xeeb noj yus nkauj tuav yus npe lawm. Yog hais tias yus tsis mus muab nws xyuas mas ntshe yus yeej yuav tsum poob ntsej muag xwb ntag. Tus dev twg cas yuav muaj plhus tag npaum no ne yog? Tav ntuj li no yeej tsis tau hnov ib tug tib neeg yuav mus muaj plhus tag npaum no yuav kav twv yus thiab yom. Kuv tuaj txog mas koj yeej yuav tuag txhwb txhwb li ntag. Tsawg nkaus li hu hu kuv ntawm no tuaj tsis sub na ne yog? Nyob qhov twg ne? Nyob qhov twg ne? Cas cem kuv mob kawg li thiab lauj yog? Cem tsov tom laus tsov tom tswv ntxhiab, tuag los ciaj. Nyob qhov twg tawm los saib? Cas nim noj kuv nkauj tuav kuv npe, kuv nyob kuv vaj kuv tsev, tuaj cem kuv kom kuv ciaj dev no puas yog? Nyob qhov twg sim tawm los saib? Tawm los seb. Zoo nkaus li tsis muaj leej twg sub na, los yog hais tias yus sab ntsej dua lawm xwb ne? Yus mloog mas yeej yog nws hais kiag ntawm no tuaj ntag ne yog, cas ho tsis pom thiab ne? Los yog yus sab ntsej xwb? Puas yog hais tias lub caij na, vaj xaum vaj thib, lawv xab loos thiab tso kha las ua ke xwb pab, tawg npias tawg cawv ntshe lawv hlooj kha las ua ke ntshe cov niag uas suab tsis zoo ua nyuj nqov xwb pab los yog li cas tiag? Ua cas nkim yus lub zog tuaj thiab li yog?